Yayi, a Peter Mutharika akuti ngati munathawa mu chipani cha DPP ndiye mukufuna kubwerera, akuti adzakulandirani, malo alipo. Ndiye wina aliyense amene ayankhula zinthu zambiri, tiyeni Mungu aonera basi. Thank you so much, Malawi Cameras. Usika kama mamba ndo kwambira president wa ulemu wanu yankhule. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Bingu oye! Bingu oye! Adani oye! Maiza oye! Bosho oye! Mayonse Mwibanji tena ndibyo kwambiri oyamba ndikuona kwafuna president yathu a Professor Gertrude Mutharika ulemu wanu komanso ndikuona mka Secretary General Bamokito, a Vice President ku South ndiyo kukawula ku South ndasokole onse achipani muipano komanso a NDC komanso akhansa muipano ashado muipano komanso ulimkano onse mulimano ulimwano DPP oye! Toyamba kutamba kwambiri timatenda kuti kwa Goliath kwati kuchoo koma kuno ndi manda kuti ndiko kwambiri kupatana ine ndapesere atikondi obale lamba ine ndapita kuno pang'ono kuti boma lino kuno kumaani koma nthawi yonse ndikabwera kuno manjatingaumindi kwambiri kutoka kwambiri. Dole oye! Ugano mera mupindize ize ubayo peni komanso ndabwera kuno kuti ndikulimbikitsani kuno kwambiri kuli njala, zinthu kukwera, koko kukwera, kukwera, mafuta kukwera, zinthu zonse zikukwera ndichakwera. Koma pasanakwera choncho ndetinatsitsa. Komanso ndekuti zinthuzo zidzatsitsa. Mafuta kazotani Africa. Ife tinachita 2014 mpaka 2019. Tikabwera chaka chamawa pa September 17. Inu tafikanso. DPP oye! DPP oye! Koma kofunika kuti tichite chimenecho ofuna kuti zinthu ziwiri. Yamba mukalembese kuyambira mawa mpakana pa December 17. Sound ya ba Phoenix. Ipura sound. Komanso mukalembesa muzavote. Amene kalembesa wale manjajo. Very good. Very good. Eh? Komatu osaninamiza. Osanamiza. Twakulu ndikabwera nthawi mmandipasa voti ndipanja promise kuti votera kumandivotera. Ndikuti kwambiri. Komatu ndosangala kwambiri. Kwambiri. Ndikuziwa kuti umenewu ukonera kuti munaniso. Ndikukwera ndikukwera sopano ndikulakulo kawiri kawiri komanso on September 16th ndikulakuloko kawiri kawiri ngati Wanga wanga audio ipura mwana. Ndikupasa Eh, so hostile kwambiri. Onse muntu akuti ndapuma mandale ndinasiyana ndinayi mu mpopuma koma anthu andifunsa ine kuti menso ndibwerenso kachiwiri ndipo ine navomera navomera chifukwa cha chinthu chimodzi chifukwa kuti boma ili lovunda ili this rotten government pa 16 September lichoke. Pake navomera sanifuna kuti ine nkazapuma nzapume chipani cha DPP chili mboma. DPP oye! DPP oye! Choncho ndofuna kwambiri komanso ndikupempha kwambiri kuti mutandisapota mutandivotera ngati ma 2019 ija. I know that, I know that. So ino anthu akulu ni anthu okhulupirika kwambiri. Ndiye ndikuziwa kuti muzandivota ndikuti zikomo kwambiri zikomo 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 zikomo. Zikomo kwambiri. Thank you so much. Thank you so much. Zachipani. Komanso mamva 2 years ago. Zaka zakale kuti kuchipani kunali mavuto eh? Munamva zimeneja kunali kukangana kukokana kutengera kumakhoti zosiyanasiyana koma lero ndosanga kukuwuzani kuti chipani cha DPP chagwirizana sopano. DPP oye! Anthu amene aja osokoneza tinathamangisa achoka sopano achoka sopano pita kwina kwache ngakhale ma MP enanso ngakhale ma MP ena ngati kunonso ku Central kuno tinathamangisa chifukwa anakuthawani inu ndikumanyoza DPP kumanyoza adadi kurukana adadi ndenauza kuti inu chokani. Chokani tsopano. Pa 16 September muzasankhe tsopano pakati pa anthu awiri, Mayi Masauli ndi Bambo Aluta. Pakati pa anthu awiri muzasankhe phungu amene apite ku Lilongwe kuti akagwire ntchito ndi ineyo. DPP oye! Both of them ndi anthu abwino kwambiri. A Masauli munthu abwino kwambiri, auza munthu abwino kwambiri. Choncho mudzasankhe munthu amene mukuona ngati kuti adzathandiza adani, asadzakuthaweni ngati MP amene anakuthawani uja ayi. DPP oye! Choncho ndi osangalala kwambiri. Komanso mukadanena kuti kuchipani kwa DPP simotagwirizana, komanso pakali pano tikumanga chipani, tikukonzeka za chisankho, komanso tikulandira anthu onse amene achoka mu DPP, kaya munapita ku UTM, kaya ku PP, kaya ku MCP, muli ndi ufulu wobwera ku DPP. Ife DPP ndi tenti yayikulu kwambiri, ndipo kuno kumwera ku Southern Region kuli chipani chimodzi chokha, chipani cha DPP. Palibenso chipani china, asakunamizeni ayi, palibe chipani chinachi. Pali anthu 5, pali anthu 6, anthu 7, koma ife a DPP tima million, millions, million. Choncho tipitire zimenezo. Ndiye ife tikabwera pa September 16 tizakonza dziko lino. Ife timaziwa kukonza. Pa 2014 panachitika Cashgate, ife tinakonza zinthu dziko lino, ndipo tinali pa forex 1 billion US dollars, the highest in the history of this country. Tinapeza zimene during my reign, 1 billion, zokweza miyezi 6 ya import cover. Zimenezo tinachita. DPP oye! Pakali pano and import cover ya mwezi umodzi wokha, sometimes 2 weeks. Khandame tinasiya ife 1 billion zinapita kuti sitikudziwa, koma tinasala ndalama zambiri, koma zinangobedwa basi. Choncho pomaliza ntola kuti kwada tsopano ndikutsimikiza kuti tikabwera mboma ife tizabweretsa ma community college, nkhani za misewu tizakonza zimenezo zosiyanasiyana, komanso ma cement subsidy tizakonza, masukulu tizakonza zosiyanasiyana. Pakuti zimene zichitike ndiye kuti mukalembese komanso mukavote. Choncho abale anga, makino ang'ono, ana muli pano, mukita mukauze makolo anu kuti ndapasa ine moni, komanso yokamempha kuti abwere kuzalembesa mawa connecting. Choncho pomaliza ndikuti zikomo kwambiri. Tizabweranso nthawi ina. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo, zikomo. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba! Apita woye! Apita woye! Zikomo kwambiri a president athu. Mulungu azikudalisani nthawi zonse, chifukwa inu ndi amene muli ndi mayankho a dziko lino. Like, share, Malawian cameras, subscribe.